Admitido que bien manada gayod el vehículo takore na ciudad de Zamboanga maski na barangay road lang. Este asigun el uno del mga notable razón si por qué mas taagravaya el tráfico na ciudad este tiempo que taabla posible un indikasyon del taasen sa ciudad. A mediante ese grande problema, el Philippine National Police ta pensa solusyon acerca de este y amo el debe implementación también del truck ban. Personalmente, el oficial encargado del mando policía local, Superintendent Luisito Magnaya, ya habla ng news team que grande alivio eleva este truck ban para con el mga commuters especialmente durante el rush hour. Lo mismo el Chief Traffic del Police Station 11, quien encargado mayoría del intersection y calle na centro del pueblo y habla que necesita con este implementa na pabor del público. Asigun pa con él, grande contribución na tráfico al mga grande truck, siendo sila ta okupaya el grande espacio del jutay camino del pueblo. Si puede asigun, diverti lang kanila na unruta lang, que hindi tanto tapas al mga privado vehikulo como nabaliwasan seaside. Silencio también el konseho lokal con este asunto, maskin antes pa la eleksyon, kwento-kwento ya este na publiko. Simple pregunta lang del vivientes, di quien ba interes el debe sirvi? Del mga negosyante ba o del mga vivientes ya ilihi kanila? Albert Luna, Dateline Zamboanga.